channel Syifa, Fauzia, dan Alifa. Kali ini aku buat house squishy. Oke, nggak usah lama-lama lagi. Just watching. Untuk itu yang pertama, aku punya unicorn. Aku kayaknya beli ini ingat-ingat di unicornnya teman-teman. Next, ini aku punya ice cream. Ini pelan-pelan ya mencetnya guys, karena ini wow udah crack. Dan ini juga yang tapi ini baru beli loh. Kenapa ini bisa crack cepet banget ya? Nah, aku tahu guys kenapa ini bisa crack, karena ini tuh soft banget ya Pak. Ya kan? Iya, ini harganya mahal, Murah. Dan ini depannya dan ini belakangnya. Nah, ini Yummy Bear pink, ini Yummy Bear kostum unicorn. Maaf ya ada suara azan. Aku juga punya dua. Yang satu ada yang putih. Ini pink putih. Next, aku punya banana besar. Aku juga punya yang kecil tapi nggak tahu kemana belajarnya. Ini enak banget loh guys, dipencetnya. Ini banananya super good wangi. Oh, enak banget ya wanginya. Nih, ini buat teman-teman. Aku punya roti panggang yang baru dipanggang. Ini wanginya enak banget, coba cium. Ini rotinya habis dipanggang, dibentuk dan dioleskan mentega yang enak sekali. Punya soda dan ban mabok. Nih, ini depannya teman-teman. Nah, aku punya guguk. Ini guguk. Ini guguk putih, coklat, hitam, dan biru ya, tapi biru teman-teman. Ini enak banget dipencet. Bawahnya abu-abu Neng, bukan hitam. Iya, ini udah super duper crack. Yes, ini udah crack. Tapi ini masih baru. Ya, masih enak dipencet. Kenapa orang-orang suka mencetin squishy anjing? Karena dia paling terenak di dunia dan paling soft dan slow. Aku berhentiin dulu. Varian rasa es krim, ada yang rasa apa? Ini yang biru. Bentar. Itu guys ya yang biru. Dan aku punya yang kedua warna pink muda. Ini soft banget. Ya. Dan yang ketiga aku punya pink tua. Ini pinknya tua banget ya. Iya. Dan enak dipencet. Aku punya kacang melotot. Ini guys kacangnya enak banget, tapi Nggak gitu slow. enggak begitu slow. Tapi orang-orang kenapa suka ya beli squishy kacang? Karena dia paling enak kali ya dipencet. Dan aku punya Hello Kitty Bun. Enggak slow tapi soft. Next, aku punya kue ulang tahun strawberry guys, enak banget dipencet. Aku suka banget. Dan aku punya ini. Apa ya ini guys? Kayaknya pernah makan ini. Pancake. Iya, ini pancake. Kayaknya rasanya enak. Ini silo banget.
Maaf kalau Kalian kalau keterangan. mau makan tapi harus beli, nggak usah makan squishy. Oke teman-teman, sudah selesai ya. Sudah nonton video ini, jangan lupa like, komen